Penyakit TBC ini bisa menyerang di semua umur. Yang sering saya dengar Pak, TBC itu lebih sering pada orang yang miskin Pak, dalam tanda kutip miskin. Nah, bagaimana penjelasannya Pak Indi? Kalau saya yang gemuk seperti ini Pak, apakah kemungkinan bisa menderita TB juga? Mungkin di luar kan orang-orang, oh TB itu kurus. Nah, kalau orang gemuk seperti saya, apakah bisa kena TBC juga Pak Indi? Hai Sobat Sidika, kita bertemu lagi dalam bincang sehat seputar informasi Dinas Kesehatan. Kali ini kita bersama dengan narasumber dari bidang P2P, Bapak Hendi Supriyanto SKM MMKes. Pak Hendi, kita seringkali mendengar penyakit menular, salah satunya adalah TBC. Kalau kita di generasi yang sekarang, TBC itu adalah tekanan batin cinta, Pak. Kalau dari segi kesehatan, apa sih TBC itu, Pak Hendi? Mungkin dari Pak Hendi bisa menjelaskan supaya kita yang generasi muda itu bisa lebih paham tentang TBC ini. Eh, ini ya Mbak Yuni, kalau kita kan konteksnya kesehatan, tapi erat kaitannya dengan penyakit, bukan karena dengan cinta tadi ya, Oh ya, dengan penyakit. Jadi kalau TBC ini kan eh, singkatannya adalah tuberkulosis. Tuberkulosis ini apa aja? Tuberkulosis itu kuman ya, kuman atau bakteri ya. Bakterinya namanya bakteri tuberkulosis. Itu artinya penyakit TBC itu atau penyakit menular. Penyakit menular yang disebabkan oleh kuman. Kumannya nama bakteri. Bakterinya namanya bakteri tuberkulosis. Penyakit TBC ini bisa menyerang di semua umur. oh, Ada umum. anak, remaja, dewasa, dan tidak membeda-bedakan sosial ya, kaya miskin semua bisa terkena tuberkulosis. Tuberkulosis ini umumnya memang sih ya, kalau tuberkulosis itu yang paling banyak akan menyerang di paru-paru, tapi tidak menutup kemungkinan juga menyerang organ lain seperti TBC tulang, kemudian ada TBC kelenjar, Iya. kemudian ada juga TBC otak. Eh, yang sering saya dengar Pak, TBC itu lebih sering pada orang yang miskin Pak, dalam tanda kutip miskin. Nah, bagaimana penjelasannya Pak Indi? Sebetulnya ya TBC ini kan tidak memandang bulu ya, Mas. Artinya eh, kuman tuberkulosis, bakteri tuberkulosis masuk seseorang tidak melihat-lihat orangnya. Cuma di sini eh, kalau di kategorikan atau dilihat dari segi sosial ekonomi sih, memang eh, sosial ekonomi yang kurang atau mungkin eh, ekonomi Yang di bawah atau yang miskin ya itu kan proporsinya mungkin lebih besar. Kenapa? Karena ini penyakit tuberkulosis itu juga terkait dengan pertama terkait dengan imunitas, di mana imunitas ini sangat didukung juga oleh konsumsi makanan. Orang yang mungkin status ekonominya kurang, kan mungkin gizinya kurang. Kemudian juga sanitasi, rumahnya juga kurang bersih. Sehingga eh, apa ya, tingkat sosial ekonomi ini sedikit berpengaruh terhadap penularan TBC. Karena TBC ini juga dipengaruhi imunitas seseorang. hmm, Imunitas seseorang bisa dipengaruhi oleh sosial ekonomi. baik, berarti tidak benar ya Pak. Jadi kalau dibilang ekonominya miskin, lebih karena faktor mungkin asupan gizinya yang kurang sehingga dia bisa kena TBC gitu nggih. Ya, kalau ekonomi kurang atau sosial ekonomi kurang ya, ini kan potensialnya lebih besar. Karena kebanyakan kalau ekonominya kurang atau sosial ekonomi rendah ya, ini kan mungkin kualitas gizinya mungkin kurang. Ya, Kemudian juga sanitasi higien, kebersihan rumahnya kurang, kemudian juga lingkungannya kurang mendukung untuk lingkungan sehat sehingga akan memudahkan terjadinya eh, penularan suatu penyakit.
Namun demikian kan juga tidak hanya faktor ekonomi saja, masih banyak faktor-faktor lain yang mempengaruhi. Meskipun orang kaya pun juga bisa terkena kalau misalnya dia mampu membeli segala-galanya misalnya ya gizinya juga mampu, tapi dia kurang ilmu pengetahuan terkait dengan menu gizi dan sebagainya, konsumsi makannya juga kurang sehat ya bisa juga. Baik, berarti jelas ya Pak Indi ya. Jadi tidak memandang bulu Ya. siapapun bisa kena, baik kaya, miskin, anak-anak maupun dewasa gitu ya Pak. Nah, untuk gejalanya sendiri Pak, TBC ini bagaimana? Apakah ada gejala khusus yang mungkin bisa kita waspadai agar kita bisa aware gitu ya. Kalau kita punya gejala ini berarti kita nanti bisa segera periksa. Mungkin gejalanya bisa dijelaskan Pak Indi? Gejala dari tuberkulosis ya, TBC itu yang paling mencolok ya, yang paling menonjol adalah batuk. Batuk itu batuk yang kriterianya paling tidak ya lebih dari 2 minggu ya. Batuk lebih dari 2 minggu tidak sembuh-sembuh. Kemudian bisa disertai, kadang disertai dengan batuk dengan dahak atau ada kadang batuk disertai dengan darah juga ada. Yang batuk lebih dari 2 minggu. Kemudian di samping gejala utama itu ada gejala-gejala tambahan. Gejala tambahan misalnya berat badan makin turun, otomatis kadang-kadang kan postur tubuhnya kurus ya, berat badan semakin turun, kemudian nafsu makan berkurang, kemudian juga kadang itu sering berkeringat di malam hari ya, yang lainnya anggota keluarga yang lainnya itu tidak berkeringat tapi dia berkeringat sendiri, padahal tidak aktivitas itu dia berkeringat sendiri. Kemudian kadang juga sering disertai dengan panas yang lama ya, panas tidak panas yang hebat ya, sumber-sumber tapi dalam waktu yang cukup Oh, lama. bukan panas yang tinggi gitu ya Ya, Pak. Tadi kan sempat dikatakan bahwa salah satunya adalah berat badan menurun atau eh, signifikan turunnya. Kalau saya yang gemuk seperti ini Pak, apakah kemungkinan bisa menderita TB juga? Mungkin di luar kan orang-orang, oh TB itu kurus. Nah, kalau orang gemuk seperti saya, apakah bisa kena TBC juga Pak Endi? ya kemungkinan itu selalu ada ya, karena itu kan gejala, salah satu dari gejala saja ya. Masih ada gejala-gejala lain. Meskipun Mbak Yuni gemuk ya, tapi kalau batuk 2 minggu tetap dicurigai ya dari si TCM. Siapa tahu ternyata setiap hari kontak dengan penderita TBC lah. Itu yang dimungkinkan juga risiko tinggi. Jadi dalam menentukan suspek ini yang paling utama adalah batuk. Meskipun gemuk ya, tapi kalau batuk 2 minggu tetap kita curiga Ya, ke arah sana, kita kita lakukan pemeriksaan. baik berarti tetap sebagai dasarnya adalah batuk ya Pak Ya, ya. apalagi postur tubuhnya kurus malah lebih Lebih dicurigai lebih gitu ya. dicurigai. Oh ya ya ya. Baik. Nah, kalau batuknya gini Pak, kadang kan kita batuk terus eh 3 hari 4 hari sembuh, batuk lagi. Apakah itu bisa mengarah ke penyakit TBC juga Pak Indi? Ya itu kalau batuk cuma biasanya 3 hari 4 hari kan sembuh. Ini kan kita belum menyimpulkan ke arah situ ya. Mungkin itu ya batuk biasa. Mungkin dengan makanya kadang-kadang sementara batuk itu kan tidak langsung kita diagnosa dengan TBC. Kadang-kadang diobati dulu pakai eh, obat biasa itu sembuh ya berarti bukan TBC. Kita batasi paling tidak 2 minggu ya, 2 minggu tidak sembuh baru mungkin perlu kita eh, lanjutkan untuk pemeriksaan. Kita periksa untuk eh, dahaknya ya. Dahaknya. Oh ya, berarti gini Pak ya, berarti kalau kita batuk dalam artian diobati sembuh berarti bukan ya. Tapi Bukan. kalau batuk lama tapi yang tidak diobati sama sekali gimana Pak? Jadi batuk tapi dia tidak berobat. Apakah itu nanti bisa dikatakan juga mengarah ke TB? Tetangga saya itu mbah-mbah
batuk terus, tapi dia enggak mau minum obat, Pak. Itu pripun? Apakah itu juga bisa mengarah ke TBC? Ya itu justru itu batuknya lebih dari 2 minggu ya. Kalau lama sangat lama kan malah justru yang kita khawatirkan jangan-jangan mereka sudah TBC tapi karena tidak mau memeriksa diri, kemudian dia juga tidak berpikir eh, terkena TBC, akhirnya kan eh, ini nanti kan kalau dia memang TBC kan bisa menularkan ke mana saja. Makanya eh, konsepnya terkait dengan TBC ini kan harus secepatnya ditemukan. Kenapa secepatnya ditemukan? Karena supaya tidak terlalu banyak menularkan ke orang lain. Karena satu penderita TB itu 1 tahun itu nanti bisa menularkan ke 8 sampai 10 orang yang lain. Banyak berarti ya, Pak Ya, ya? makanya harus kita temukan sedini mungkin itu untuk diobati. Ya, supaya kenapa? Kalau diobati 2 bulan pengobatan kan sudah tidak menularkan. Kemudian dilanjutkan Ya. sampai 6 bulan supaya benar-benar kumannya mati. Nah, tadi Pak Hendi sempat menyampaikan diperiksa TCM. Nah, kita kan nggak tahu Pak, TCM itu yang saya tahu adalah yang itu pengobatan dari Cina itu. Apakah TCM-nya seperti itu atau beda Medisain. lagi? Ya, bagaimana TCM Pak? itu tes cepat molekuler ya. Tes cepat molekuler itu suatu alat dari laborat ya untuk eh, mendiagnosa atau untuk memeriksa dahak ya, cepat ya. Kalau dulu pemeriksaan TB itu kan tetap sampelnya dahak ya, tapi pemeriksaan pakai mikroskop dulu itu. Waktu mikroskop itu lama ya, baru 2 hari Mbak Ayu ini baru Hmm, hasilnya itu bisa diketahui. Sekarang dengan eh, mesin yang baru ini ya, dengan alat lab yang baru, tes cepat molekuler ini lebih canggih ya. Canggih itu 2 jam sudah bisa diketahui hasilnya. berarti Dan langsung ya Pak? ya dan juga lebih sensitif, lebih artinya hasilnya itu lebih bisa segera diketahui dan juga lebih valid karena dengan sampel sedikit saja kan sudah bisa untuk melihat. Kemudian kota Kediri ini meskipun kecil ya, kota Kediri itu meskipun kotanya kecil tapi punya mesin TCM 5. Wih, banyak ya Pak Hebat ya. ya. Ada di mana saja itu Pak Ah, alatnya Pak? 5 itu ada di 2 rumah sakit dan 3 puskesmas. Oh, Ada di rumah sakit ya, di rumah sakit di Muhammadiyah, kemudian di rumah sakit Gambiran, puskesmasnya ada di Puskesmas Balowerti, Campurrejo, dan juga di Pesantren 2. Jadi jangan khawatir ya, kita Kediri ini layanannya sudah banyak, semua puskesmas melayani TB dan hampir semua rumah sakit juga ada poli TB ya, yang kesemuanya itu melayani masyarakat dan yang paling penting dan gratis ya Mbak. Ini semua iya. pelayanan itu gratis. Hmm. Sehingga tidak ada alasan masyarakat ini tidak memeriksakan diri ke puskesmas karena tidak punya biaya. Ini. Jadi benar-benar free ya Pak ya? Ya, Terus gini Pak, seandainya tadi kan disebutkan ada di 2 rumah sakit dan 3 puskesmas. Semisal saya berobatnya ke puskesmas Sukorame Pak. Nah itu nanti berarti yang memeriksakan ke Campurjo itu apakah saya harus pindah ke Campurjo atau bagaimana Pak Andi? kan sudah ada jejaring ya, jejaring antar puskesmas, jejaring antar layanan. Sehingga kalau Mbak Yuni misalnya ditemukan TBC-nya di puskesmas Sukorame, karena Ya, di Sukorame tidak ada TCM ya nanti tinggal diambil dahaknya saja di puskesmas Sukorame kemudian yang ngirimkan petugasnya. berarti Ya, saya nggak perlu nggak pindah perlu. ke puskesmas Campurjonya ya Pak ya? Nggak perlu karena kalau sampai nanti pindah malah nggak jadi sampai di Puskesmas Campurjo. Katanya iya iya ternyata ditunggu di Campurjo Ya. tidak ada. Ya kadang kalau harus dipindah memang Ya menyulitkan. nggih agak menyulitkan, apalagi kalau yang nggak punya kendaraan sendiri sih Pak. Nah,
Dengan pemeriksaan tadi kan kita bisa tahu Pak, apakah kita kena TB atau tidak. Nah, kalau kita kena TB itu nanti pengobatannya bagaimana Pak? Nanti kan dari hasil pemeriksaan ya, Mbak. Dari hasil pemeriksaan dahak itu kan nanti eh, di, bisa diketahui apakah positif atau mungkin negatif. Kalau positif berarti ada kuman TBC-nya. Dan tentunya kan harus segera ditindaklanjuti karena tujuannya untuk melakukan pemeriksaan seputun atau dahak itu tadi ya. Hmm. Nah, tujuannya adalah untuk diobati supaya sembuh. Hingga saat itu juga harus ditindaklanjuti ya. Begitu positif juga langsung diarahkan untuk pengobatan. Pengobatan TB di semua layanan kayak juga sudah rupanya puskesmas ini ya semua sudah bisa untuk mengobati tuberkulosis dan pengobatan sampai sembuh itu gratis ya. Berarti tidak perlu ke rumah sakit ya Pak ya? Ya, enggak. Lalu di rumah sakit itu biasanya kalau misalnya perlu rujukan yang ada komplikasi dan sebagainya baru Hmm. kita arahkan ke rumah sakit. Karena puskesmas itu sudah sangat mampu ya. Dan pengobatan di puskesmas ini kan gini ya, kalau di puskesmas ini dia itu puskesmas itu selain upaya kesehatan eh, perorangan dia juga lebih fokus pada upaya kesehatan masyarakat sehingga tidak hanya eh, melayani di puskesmas. Kalau di puskesmas itu nanti termasuk programnya itu sampai ke kunjungan ke masyarakat. Kalau Hmm. rumah sakit saya rasa kunjungannya kurang begitu intens ya karena lebih mengutamakan layanan di dalam gedung. Tapi kalau puskesmas ini tidak hanya mengobati di dalam gedung tapi juga ada eh, kunjungan ke rumah, kemudian terkait dengan pengawasan minum obatnya, bagaimana itu selalu dimonitor oleh puskesmas. Termasuk apabila waktu kontrol tidak datang juga akan dijemput oleh petugas puskesmas. Jadi dimonitor Waduh, terus. ngeri ya Pak dijemput Hmm. Pak ya. Kalau puskesmas saya petugasnya tidak ngeri ya, dijemput polisi gitu lebih ngeri ya. Ya, berarti dalam artian ketika kita berobat itu nanti yang diberikan oleh puskesmas selain mengobati yang sakit juga memperhatikan perawatan Enggak, dan yang lingkungan paling penting Mbak sekitarnya. ini ya, yang paling penting di sini kalau di puskesmas ini kan eh, programnya ya lebih lebih jalan ya karena juga ada upaya kesehatan masyarakat tadi sehingga penyakit TB yang ditemukan itu tidak hanya ditemukan dan diobati, tapi termasuk di sini itu sampai dengan penularannya bagaimana. Sehingga kasus TB ini tidak hanya ditemukan dan diobati, tapi harus dilihat sumber penularannya itu dari mana. Karena mereka terkena TB ini pasti ada penyebabnya. Entah itu dari neneknya, atau mungkin dari saudaranya, Mm. atau dari tetangganya dekat yang setiap hari diajak curhat lah. Ini kita cari namanya apa investigasi kontak. Nah, jadi setiap ada penderita TBC itu hukumnya wajib untuk dilakukan investigasi kontak atau kontak tracing. Bahasanya ngeri ya Pak, investigasi itu ya. Kontak tracing kayak COVID dulu ya, kontak tracing. Nah, apa tujuannya ya? Tujuannya supaya kasus TB ini benar-benar hilang di lingkungan itu. Kalau hanya ditemukan diobati, besok ditemukan lagi, ya akan ada tuntas di lingkungan itu. Harus memang setiap ditemukan harus dicari sumbernya dari mana dan di situ ada penularan lain atau enggak itu harus Dicari dipastikan. dulu ya. Makanya dilakukan kontak tracing paling tidak sekitar 6 sampai 8 orang ya itu dilakukan pemeriksaan apakah ada yang bergejala lain. Kalau misalnya ternyata dari investigasi kontak tadi ditemukan yang bergejala ya langsung ditindaklanjuti dilakukan pemeriksaan TCM, kemudian positif diobati. Kalau negatif nanti kita berikan obat pencegahan. Baik. Kembali lagi Pak Indi ya. Tadi kan kita ke pengobatan TBC. Nah, untuk pengobatan TBC-nya sendiri itu kira-kira bagaimana? Harus berapa lamakah kita minum obatnya atau seperti kita minum obat flu seperti biasa itu pagi siang malam cukup 3 hari atau bagaimana Pak Indi? Prinsip pengobatan tuberkulosis ini yang pertama itu harus patuh. Jadi makanya
awal pengobatan itu dilakukan konseling ya, semacam konseling itu untuk kepatuhan minum obat. Karena tidak boleh minum obat ini jelek-jelek ya, maksudnya sekarang minum besok tidak. Nah ini yang akan Oh, nanti menyebabkan resisten bolong-bolong atau gitu ya Pak ya, berarti TB enggak boleh. resisten obat. Sehingga awal itu harus dipastikan niatnya itu harus sungguh-sungguh untuk niat sembuh ya. Kalau sudah ada niatan sembuh, insya Allah akan mudah. Sehingga minum obatnya itu harus rutin dan patuh. Makanya setiap penderita TB ini diupayakan harus ada satu orang yang ditunjuk untuk menjadi pendamping untuk menelan obat. Ya. Karena harus dipastikan bahwa obat itu diminum, bahkan setiap minum obat itu harus juga diberitahukan kepada apa petugas puskesmas, kadang lewat ada yang lewat HP, difoto dan sebagainya, itu tujuan untuk memastikan bahwa benar-benar tiap hari itu obatnya diminum ya. Berarti dalam artian harus setiap hari minum Ya. obat. Sampai berapa lama itu Pak nanti? Dan minumnya itu ajak ya Mbak Yuni. Misalnya kalau jam 7 sore ya besok di jam 7 sore lagi, waktunya ajak. Dan Enggak boleh gini Pak, sekarang saya minumnya sore. Besok itu sore lupa. Langsung besoknya lagi baru minum pagi. Terus besoknya lagi ingatnya minum siang, baru minum siang itu. ya makanya anu ya Mbak Yuni, untuk menghindari lupa ini kita kan bisa pakai strategi. Misalnya ada pengingat atau bagaimana, di HP diberi pengingat alarm Oh, alarm ya. ya waktu minum, sehingga kalau lupa bunyi alarmnya waktunya minum kan itu. Kemudian yang penting lagi juga minum obat itu harus sesuai anjuran, maksudnya harus tuntas. 6 bulan pengobatan harus tuntas, 2 bulan pengobatan, kemudian nanti 2 bulan pengobatan itu gitu, dicek ya, dicek eh, diperiksa lagi 2 bulan pakai mikroskop dahaknya, PTA-nya masih positif atau negatif Mm-mm. gitu ya. Maksudnya 2 bulan pengobatan itu kalau patuh pengobatan itu hasilnya PTA-nya sudah negatif. PTA negatif itu bukan berarti Sudah kumannya menular. sudah mati atau Sudah sembuh berarti gitu ya, Pak. tapi 2 bulan pengobatan itu kumannya sudah tepar ya, sudah tidak berdaya Oh, tidur karena eh, sudah diobati itu tadi ya, sudah tidak mampu lagi menyerang, sehingga harus dilanjutkan sampai 6 bulan, tambah lagi pengobatan lanjutan 4 bulan, tujuannya untuk memastikan bahwa kuman itu benar-benar sudah mati ya. oke. Kebanyakan itu 2 bulan pengobatan sudah merasa enak, tubuhnya sudah merasa sehat, sudah berat badan sudah meningkat, nafsu makan sudah baik. Itu ada yang mungkin merasa wes sembuh, sudah usah dilanjutkan, wes mari kan itu. Ternyata itu kan Ya. belum sembuh benar, masih eh, kumannya masih semaput istilahnya karena kena obat 2 bulan tadi. Jadi nanti apa ya kalau dihentikan dan merasa sembuh, nah Bisa nanti sakit lagi Pak. bangun lagi, kumannya Oh, nanti bangun tambah kuat ya. Tambah iya kuat ya. akhirnya jadi tadi TBC yang kebal obat, pengobatannya uh, tambah lagi, nanti ya obatnya tambah banyak lagi. Makanya harus dituntaskan sampai 6 bulan. 6 bulan. Ya, berarti bisa saya ulangi lagi bahwa nanti pengobatannya itu harus tiap hari sampai 6 bulan enam ya Pak bulan ya. ya. Terdiri dari 2 bulan, Ya, lalu fase awal dilanjutkan ya, dengan dan fase 4 lanjutan bulan. 4 bulan. Nah, minumnya berapa kali itu Pak sehari? Sekarang itu kan apa obat TBC itu kan sudah lebih modern ya, modern, sudah ada penggabungan, tidak seperti dulu minum banyak ya. Cukup Iya, sekarang itu sudah 1 kali, sudah jadi satu kemasannya. itu cukup sehari satu Ya, kali saja. Cuma waktunya juga harus di tertib ya teratur. tertentu Jamnya misalkan pagi berarti pagi terus. Kalau siang, siang ya. terus seperti itu ya Pak ya. Nah, eh, kalau sampai nanti di tengah-tengah pengobatan itu pasien ini berhenti Pak. Berhenti Se- maksudnya berhenti tidak minum Berhenti obat ya. ya kan tadi disampaikan biasanya sudah enak badannya Hmm. terus berhenti. Yang ditakutkan tadi kan kumannya Hmm.
bangkit. Nah, apa yang harus dilakukan, Pak? Ya, berhenti kalau misalnya berhentinya lupa ya besoknya harus segera diminum lagi. Jangan ke pas lali sedina terus tidak ngombe obat. Oh ya, Tetap berarti langsung dilanjutkan ya. dilanjutkan ya. Tetap konsultasi Ya, dengan dengan petugas petugas di kesehatan gitu ya, puskesmas Pak ya. ya. Baik. Nah, gini Pak Indi, itu kan tadi pengobatan. Lah untuk program dari Dinas Kesehatan sendiri untuk TBC ini apa, Pak? Program kita dari Dinas Kesehatan Tegal TBC ya tetap ya kalau Dinas Kesehatan itu eh, apa ya kita fokusnya yang pertama pada upaya promotif ya lah. Hmm. Promotif itu ya kita sosialisasi pada masyarakat lewat kader lewat seperti ini juga termasuk sosialisasi ini ya lewat penyuluhan mungkin lewat ada juga lewat baliho, lewat radio dan sebagainya kita lewat media, medsos kita melakukan sosialisasi khususnya terkait tuberkulosis, bagaimana mencegah tuberkulosis, bagaimana kalau ada gejala dan sebagainya, bagaimana pola hidup bersih yang sehat, ini malamnya kita lakukan promotif ya. Kemudian Ya. preventif, preventif itu kita upaya pencegahan. Apa pencegahan yang kita lakukan? Ya pencegahannya eh, bisa beberapa macam pencegahan, misalnya perilaku hidup bersih sehat untuk mencegah Hmm. tuberkulosis, kemudian juga eh, melakukan tadi investigasi kontak tadi, pemeriksaan, juga untuk mencegah penularan pada yang lainnya. Kemudian juga kolaborasi dengan eh, lingkungan untuk menciptakan lingkungan rumah yang sehat sehingga tidak menjadi tempat perkembangbiakan bagi kuman Kuman TB. tuberkulosis. Rumahnya gimana, Pak? Tidak boleh lembab atau Rumahnya ini bagaimana? karena ya kuman TBC ini ya bakteri tuberkulosis ini kan dia akan subur di tempat yang lembab, kemudian akan mati kalau kena sinar matahari, sehingga lingkungannya Hmm. diupayakan sinar matahari bisa masuk di rumah ya. Melalui apa ya ventilasi yang baik. Kalau misalnya di kota itu berjubel ya, tidak punya space rumahnya Iya, ya rumah mungkin gang bisa kelinci pakai istilahnya, ya Pak. pakai kaca gendang atau gendang kaca ya. Oh ya, bisa. Jadi kan kalau di perkotaan itu satu gang aja sudah Iya, dempet-dempet, kadang dempet-dempet. jendelanya enggak ada, berarti bisa diakali dengan genteng kaca itu tadi ya, Pak ya. Terus yang paling penting lagi juga menjaga kebersihan itu, misalnya ada penderita TB ya, karena kan dahaknya akan bisa menular ke orang lain, sehingga harus diperhatikan berdahaknya jangan di sembarang tempat ya, karena itu nanti berdahak di sembarang tempat, meludah di sembarang tempat, terus nanti kering dan berterbangan dan sebagainya kan bisa dihirup juga oleh orang yang lain, sehingga eh, berdahaknya harus diberi tempat ya. Bisa Mm-mm. saja misalnya di kaleng, ya kaleng itu diberi air sama Haiklin atau apa, nah, itu nanti kan dahaknya kita dahak di kaleng itu kan bisa kumannya bisa mati di Pakai situ. kaleng bekasnya Ya, biskuit itu ya, Pak ya. Nah, biskuit. berarti bisa ya. Bisa tidak hanya untuk rengginang Oh saja ya. iya. Baik, Pak Indi. Selanjutnya gini, Pak. Ini banyak pertanyaan seperti ini dari khususnya kaum bapak-bapak tentang merokok. Apakah merokok ini bisa menyebabkan TBC, Pak Indi? Itu seringkali ada pertanyaan seperti itu. Wong, aku ngerokok gak kena TBC, itu loh gak ngerokok kena TBC. Nah, dengan hal seperti ini, bagaimana tanggapan dari Pak Indi? Merokok itu ya, bukan penyebab langsung dari tuberkulosis Oh, merokok ini. Tapi mm-mm. dengan merokok ini akan memudahkan seseorang terkena tuberkulosis. Oh ya, Kenapa? Karena saluran pernapasan ini lebih rentan ya, lebih rentan untuk terkena tuberkulosis kalau bagi orang perokok. Selain itu orang yang merokok itu juga eh, status imunitasnya kebanyakan lebih lebih rendah ya, karena kadang-kadang kita ketahui sendiri kalau orang sudah merokok kan mangane lali lebih lebih suka merokok ya, lebih anggur merokok merokok timbang ya nah, dan gandengannya kopi gitu ya, iya Pak. Oh kadang ya. orang tuh kadang-kadang kalau sudah nyandu rokok punya uang eh, 2.000 daripada untuk
beli sarapan, mending untuk rokok gitu ya. itu. Akhirnya sering makannya itu kalah dengan karena sudah ngerokok kadang-kadang sudah merasa senang, merasa puas, Kenyang. merasa nyaman sehingga eh, rasa laparnya itu sudah Oh, berkurang. baik. Makanya pada perokok kan rata-rata postur tubuhnya juga eh, agak kurus ya biasanya karena makannya kadang-kadang Tidak nafsu makan ya, iya nafsu sudah makannya kenyang dengan rokok berlebih. tadi ya. Jadi di sini rokok tidak menyebabkan TBC tetapi menjadi faktor Faktor resiko begitu risiko ya Pak untuk Indi ya. memudahkan. Nah, tadi sudah dikupas mulai dari gejalanya seperti apa, pengobatannya seperti apa. Terakhir Pak Indi, eh, apa yang bisa kita lakukan untuk mencegah TBC itu sendiri, baik sebagai perorangan, sebagai individu maupun kita sebagai warga masyarakat. Banyak berbagai cara ya Kak, untuk mencegah supaya kita tidak tertular tuberkulosis. Yang pertama ya kita karena tuberkulosis ini kumannya masuk ke tubuh itu kan juga di dalam tubuh kita itu nanti kan eh, istilahnya ada perang ya antara Mm-mm. kuman yang masuk dengan antibodi kita sehingga sangat diperlukan imunitas yang kuat. Ya, Sehingga kita harus berupaya meningkatkan imunitas kita. Dengan cara apa? Ya dengan cara perilaku hidup bersih sehat, makan makanan yang sehat, yang bergizi, rajin berolahraga, aktivitas fisik, terus kemudian istirahat yang cukup, tidur yang cukup, sehingga tubuh kita sehat. Kalau tubuh kita sehat ya tidak hanya TBC saja yang bisa dicegah. dicegah, tapi ya penyakit-penyakit lain rata-rata juga hampir sama ya. Kemudian mencegah kita sebagai kelompok masyarakat ya harus patuh bersama-sama ya. Upaya pencegahan ini tidak bisa sendiri, harus kita juga bersama-sama. Misalnya kalau ada penderita tuberkulosis, penderita TB ya harus kooperatif ya supaya tidak menularkan orang lain. Bagaimana ya yang sakit itu harus eh, apa ya yang sakit itu juga harus misalnya punya pengertian misalnya aku sakit TBC ya supaya tidak nular ke keluargaku, ke tetanggaku ya aku tak pakai Pakai masker ya, masker pakai ya. masker terutama waktu kontak ya. Kalau tidak kontak jauh dari orang lain silahkan maskernya tidak dipakai, tapi begitu kontak ngomong-ngomongan dan sebagainya ya Wajib pakai wajib masker pakai ya. masker karena apa penularannya sangat mudah lewat droplet ya, lewat pada waktu kita bicara kita batuk bersin nah gitu penularannya lewat itu. Sehingga kalau pakai masker insya Allah akan banyak untuk mengurangi penularan. Kemudian juga bagi eh, anggota keluarga yang lain juga harus proaktif ya. Misalnya didatangi oleh Petugas petugas puskesmas. puskesmas untuk Mm-mm. dilakukan kontak tracing atau dilakukan investigasi kontak harus mau ya harus karena tujuannya apa ya tujuannya untuk mengetahui adakah penderita-penderita lain, gejala lain harus mau diperiksa sehingga nanti bisa tuntas untuk penyakit TBC di lingkungan itu. Kemudian juga nanti kan karena eh, keluarga atau kontak erat ya di sekitar penderita Mm-mm. termasuk anak, istri, tetangga dekat yang biasanya curhat, orang tua, nenek dan sebagainya yang satu lingkungan itu lah. Itu nanti kan biasanya diperiksa sama petugas dan nanti kalau karena dianggap kontak erat itu meskipun tidak sakit, ini nanti kan diberikan terapi pencegahan, Harus TPT minum ya. obat juga Ya, berarti Pak ya. ya, diberikan TPT terapi pencegahan tuberkulosis. Tujuannya apa ya? Tujuannya karena eh, orang yang kontak erat tadi ya, yang kontak erat tadi itu kan Mm-mm. diduga sudah ada kuman tuberkulosis, sudah ada bakteri tuberkulosis yang sudah masuk, Sudah tertular sudah turun ya. sebenarnya. Namun karena imunitasnya masih kuat sehingga kan kuman tadi belum menyerang ya, belum Oh bangkit. ya, Mereka kuman akan bangkit manakala eh, orang tersebut kondisinya menurun atau mungkin seiring dengan pertambahan usia dan sebagainya suatu saat bisa akan kumannya ini bangkit menyerang. ya akan bangkit. Maka untuk mencegah kumannya bangkit menyerang itu kita berikan obat terapi pencegahan tuberkulosis itu ada yang 1 bulan pengobatannya.
Nah, selama ini keluhannya apa? Ini teman-teman di Mm-mm. Puskesmas ini sering sambat, ya. Sambatnya kira Mm-mm. sambatnya itu berapa masyarakat ini wong ora loro kok diobati, Oh ya itulah. ya. Makanya selalu kita berikan motivasi, selalu kita berikan informasi meskipun tidak sakit, kenapa diobati? Ya karena sudah diduga di dalam tubuh itu ada kuman. Nah, Kuman. makanya harus diobati itu jangan untuk mencegah. Karena kan prinsip kita kan mencegah daripada Mengobati. mengobati. Ya, jadi memang kadang kita sendiri pun kalau sehat kok disuruh minum obat itu ya agak bagaimana. Tapi ternyata ini tujuannya adalah untuk mencegah gitu ya Mencegah. Pak ya. Supaya suatu saat kita tidak sampai sakit Ya. TBC. Nah, eh, sebelum kami tutup ini nanti, adakah yang pesan khusus dari Dinkes Kota Kediri untuk disampaikan ke masyarakat Pak Endi? Ya, kami berpesan ya, karena terkait upaya pencegahan dan pengendalian tuberkulosis ini kan upaya kita bersama dan tanggung jawab kita bersama. Tidak hanya tanggung jawab dinas kesehatan ya, tapi masalah kesehatan itu merupakan tanggung jawab dari seluruh warga. Artinya eh, tidak bisa hanya diserahkan oleh dinas, tidak akan tuntas. Jadi kita harus bersama-sama, baik dinas kesehatan, layanan, puskesmas rumah sakit, masyarakat itu monggo kita bersama-sama untuk memberantas tuberkulosis ini. Marilah proaktif ya, masyarakat juga proaktif untuk melakukan upaya pencegahan dan pengendalian. Kemudian kami yang di layanan juga sama-sama untuk melakukan upaya-upaya untuk pencegahan dan pengendalian tuberkulosis ini sehingga eh, harapan pemerintah Indonesia bebas tuberkulosis tahun 2050 dan eliminasi tuberkulosis tahun 2030 ini bisa terlaksana. Baik, begitu tadi Sobat Sidika bincang singkat kita dengan Bapak Endi Supriyanto SKM MMKes selaku Kabid P2HP Dinas Kesehatan Kota Kediri mengenai TBC. Semoga dengan apa yang sudah kita perbincangkan hari ini bisa membawa manfaat bagi masyarakat sehingga kita bisa mendukung program pemerintah untuk eliminasi TBC tahun 2030 dan bebas TB tahun 2050 khususnya untuk warga masyarakat Kota Kediri. Salam sehat, sampai Tos TV, berjumpa lain waktu. Tos Tos TV, TBC, temukan, obati, sampai sampai sembuh. sembuh.